Mae cyfrifon cwmni yn cael ei paratoi ar gyfer pob blwyddyn ariannol i ddangos sut mae cwmni wedi perfformio dros y cyfnod cyfrifyddu. Mae'n rhaid i bob cwmni, preifat neu gyhoeddus, mawr neu fach, boed yn masnachu neu beidio, anfon cyfrifon i dir cwmnïau bob blwyddyn. Mae'r hyn y mae angen i chi ei ffeilio yn dibynnu ar fath a maint eich cwmni. Os yw'ch cwmni'n segur, bydd angen i chi ffeilio cyfrifon o hyd. Hyd yn oed os nad oes angen i chi ffeilio gyda cyllid a tholau eifawrhydu. Bydd yr holl wybodaeth a gynhwysir yn y cyfrifon yn ymddangos ar y cofnod cyhoeddus. Mae'r ddeddf troseddau economaidd a thryloywder corfforaethol wedi cyflwyno'r newidiadau mwyaf i dir cwmnïau a chyfraith cwmnïau'r Deyrnas Unedig ers 1844. Mae'r ddeddf yn rhoi mwy o bwerau i ni fynd i'r afael a throseddau economaidd a gwella'r data ar ein cofrestrau. Oherwydd y ddeddfwriaeth newydd hon, yn y dyfodol, dim ond trwy ddefnyddio meddalwedd y byddwch chi'n gallu ffeilio eich cyfrifon. Mae hyn yn golygu na fyddwch yn gallu ffeilio cyfrifon ar bapur mwyach, neu trwy ddefnyddio gwasanaethau ar-lein. Peidiwch â phoeni, byddwn yn rhoi gwybod i chi beth sydd angen i chi ei wneud a phryd, felly bydd gennych amser i baratoi ar gyfer y newid hwn. Ond does dim rhaid aros. Mae meddalwedd cyfrifon eisoes ar gael os ydych chi am wneud y newid nawr. Efallai eich bod eisoes yn ei ddefnyddio i ffeilio gyda cyllid a tholau eifawrhydu. Os nad ydych yn siŵr pa fath o gyfrifon i'w ffeilio, gallwch ofyn i weithiwr proffesiynol fel cyfrifydd am help. Yn ogystal â ffeilio ar eich ran, gallan gynnig cyngor busnes ac ariannol i'ch helpu i wneud y penderfyniadau cywir. Hyd yn oed os oes gennych gyfrifwyr sy'n ffeilio cyfrifon eich cwmni ar eich ran, fel cyfarwyddwr, rydych chi'n dal i fod yn gyfrifol yn bersonol am ffeilio ar amser. Mae'n drosedd os na fyddwch yn ffeilio eich cyfrifon, a gall arwain at erlyniad yn y llys. Os byddwch yn colli'ch dyddiad cael ffeilio, bydd eich cwmni hefyd yn cael cosb ffeilio hwyr awtomatig. Gallwch ddarganfod pryd y mae eich cyfrifon yn ddyledus ar ein gwasanaeth dod o hyd i a diweddaru gwybodaeth am gwmni. Cyfnodwch enw neu rif eich cwmni. Gallwch hefyd gofrestru ar gyfer ein negeseuon atgoffa trwy e-bost am ddim, os ydych am i ni roi gwybod i chi pan fydd eich cyfrifon yn ddyledus. Gallwch ddod o hyd i fwy o wybodaeth am gyfrifon cwmnïau, ffeilio meddalwedd a darparwyr meddalwedd ar gov.uk.